Tai khoroksa chini. Tabuk haino hai yapharjaknai soka, chini NCC ni officer khoroksa, Lieutenant Daniel Debbarma, bo Debbarma, chini Ajit Debbarma, bono bo yapharjaknai, bo wngkha World Kickboxing eba khe boxer, bo champion mankha 2021 o. Chini takhuk Ajit, nwng je jaga tongo yang gana phai. Bo thano world champion o kickboxing o. Ang bagwi bono sokat yapharjakha, bono hambai. Tai bo tongo chini sokat yapharjaknai. Tamo haparo belai kheno sakno yapharjak, tai kwrwng tei sinijak. Manik Debbarma, nwngbo gana phai. Chini bukhuk Ruby Deb Murasing. Borok rwjakha, sokat yapharmani bisingtwi. Aboni yagulo chini trophy, participation trophy tongo, amo yapharno chini chairman no yapharno. Sanjit Das. May I call Sanjit Das? Yes, aro band tamni bisingtwi borokno kha kaham tai sokat yapharo. Officer jotono tai lukurokno hambai o tini. Tini ni o field chini chitham salo norok luku raida ni palaimungo tini obo hai khe ADC hapang ni wngwi boron mamani nok tamoni bagwi mankha, tamo sinimungo mankha abo kisa sai khwnadi chwngno. Actually, puila to jotono no Happy Republic Day ni hamjakma tei chibai yapharo. ADC hapang chwngno je hamjagwi borom yapharmani mo ani life ni joto kotor mansugo tang hinmale ang agi rwchapmano hamjago, phiyaba waisa phano mansukya je ang award manai hinwi. Borok tini khoroksa rwchapnai rwngo hwnwi ano je tongthogwi borokni je thinani kaisa chati hinwi wansugwi ano rwmani abo belai kheno ang tongthoka. Tai bwskango teibo thinango kaham kaham dophani bagwi gano swinai hinwi ang tabuk wansugwi tongo. Tei obo hai khe nini muchung twi nwng lukurokno bo obo hai khe muchung na muchung. Belai se chini thinang chati rok tabuk chini borok rok belai kheno talent tongo. Chini slai phano kaham kaham teibo rwchapnai phainai. Abagwi borok hai chwrai rokno lama hamyamo himya karinai maphani kok khwnadi. Tai nwng khoroksa khoroksa Tiprasa ni wngwi thinangni chati hinwi wansugwi nai, angbo khoroksa wngnai, borok kahai wngna muchungo. As a ano simiya, kwbangma tongo chini Tripura o, as a star rok, borokno follow khaidi. Tai borokni hai khe je muchungma nwng je khoroksa individual nwng je alada, khoroksa angbo borok wngmano hwnwi phunukgo. Hambai. Hwnkhe bukhukno bo swngna muchung, nwng le tini no o salo bo hai khe borom manmani nwng bahai ma tongkha, tei ADC haphangno nwng tamo sana muchung, tamo hambai rina muchung borokno? Hambai belai khe, puilano jotono Happy Republic Day. Hwnkhe tini to haino si tongthokni sal, hwnkhe o tongthokni salno teibo tongthok ri rwkha ani khano. Chini ADC haphangni je kuchuk beremo achuk tongnai chini ADC haphangno naikolnai rokno ang belai hambai yapharo. Omo hai khe chini Tiprasa bukung bara omo rwchapnai wngthon tai kwbangma beremo samung tangnai, kaham samung tangnai rokno, borokno kha bacha rwinai omo hai khe sokat yapharmani abo belai khe kotor, belai khe kotor sokat tei kwpal kaham rok omo hai sokat mano hwnwi ang uansugo. Hwnkhe Belai hambai yapharnai borokno omo hai khe chwngno kha bacha rwma bagwi. Ang bo Da Manik haino uansukmani omo hai kotor sokat rok ani langmao ang manano hinwi uansukya, but tini mankha, belai khe ang kwpal kaham uansugo sak sakno. Ang teibo bwskango omo hai samung kotor tangnani chaitongnai chini dophani bagwi, je rwchapmung, mwsamung rokno twinwi chwng samung khai tongo, abono teibo kuchugo twlangnani chaitoknai. Hambai belai khe. Khuloknani try khlainai, tei chini sir song rok bo ang ADC theke bo kaisa application ri nai ano. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe omo hai se ang kaisa desh ni player wngwi tabuk phano ani kuno mane lama kuno phaiya kho ba sujug subida maya kho. Tangwi hwnkha khe onno jati rok hwnkha khe tole nukha Dipa Karmakar je Asian Games ni player se bo batta tei service rok mano hwnkhe ang world ni, world tole biswa khela, biswa khela ni player wngwi ang tabuk se kuno naijakya kho hwnkhe abo jottono chini je state government ba chini ADC haphang song sir song jottono ano chubakha hwnkhe dati phat phat ani bagwi life bo kaham wngano tei ang chwrai rokno bo next generation o kaham kaham khe talangwi phunugwi phwrwngwi manano. 24 o first time Tiprasa wngwi ang Olympic participate khlainani try khlainai. Jotoni phan nango tei jotoni chubachu nango. Sir.